poco a poco. Era duro, me esquiva a poco. Era. Ven, inclina. Del día. Pero no es que le... Ah, yo no. El otro yo. Ah, yo. Ubaro, apuso, apuso, apuso. Apu, apu, tamne apu lo. Bas le jao, jao. Lo, paat le jao. Apu, apu, tamne apu lo. Lo, tamne le jao. Apu, au, kya na, au, karo, jo, tamne apu lo, paat le jao. Lo. Lai, rotli le. Lo, bas. Kya na, dhya di khao jo, tamne. ઉભારો ઉભારો તોફાન કેમ કરો છો તમે લો તમારે જોઈએ એટલી લઈ લો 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 લઈ લો જેટલી જોઈએ એટલી લઈ લો બસ લઈ લો લઈ જાઓ લો જોઈએ એટલી લઈ લો તમે તારે બિંદાસ લો ગુરુ જો કોઈ તમે એવું કેસો કે બોલે છે જો પેલા લોકો આપે બિસ્કીટ